Aşkım, ben böcek olsam yine de beni sever miydin? Peki ben de mi böceğim? Hayır, sen insansın. Canım benim. Gelsene birazcık omzuma konsana. Acıktın mı? Sevdiğin sineklerden yakalayayım mı sana? Yeni evimiz çok güzel oldu değil mi hayatım? İleride daha büyük bir ağaca geçeriz ama. Ya hayatım bakmadım diyorum o kelebeğe. Ne alaka ya? Ya zaten yarın ölmeyecek mi bu kelebek? Zehrini akıtma. Zor olurdu sanki biraz ya. Sana yazıklar olsun.